Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ сынтәа иалгеит 60-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иазкыз агәырӷьаратә еиԥылара хацыркын аушьҭымҭацәа ацәаҳәа рықәгыларала. Анаҩс иарҳәан аҳәынҭқарратә гимн. Аԥсҭазаара ду ахь зшьаҿа еихызго аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит ашкол адиректор Валина Ҩардан. Лара илҳәеит ашкол агәашәқәа еснагь дара рзы ишаарту, арҵаҩцәа рыԥхара еснагь ишрыцу. Ашколтә ԥсҭазаара хашҭра зқәым акоуп. Ишәхашәмыршҭын шәышкол, шәырҵаҩцәа, шәҩызцәа, шәышьҭахьҟа иааншәыжьуеит шәышколтә ԥсҭазаара. Анаҩстәи шәызныло амҩа, шәхы ззышәкуа, шәара шәнапаҿын иҟоуп. Ашкол аҿы ишәоуз адыррақәа шәаԥхьаҟа иҵегь еиҳаны еихашәҳартә аҭагылазаашьа Анцәа ишәиҭааит. Анаҩс аҵара ашықәс иалагӡаны зҽалызкааз аҵаҩцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранаршьеит. Агәырӷьаратә цәаҳәа иалахәын аҭаацәа, арҵаҩцәа, аҵараусбарҭа аспециалистцәа, иара убасгьы ақалақьтә еизара адепутатцәа. Аспециалист хада Анеза Ҭарԥҳа аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит, ирзеиӷьалшьеит дасу иалырхыз амҩаҿы аманшәалара. Шәынҵара дуҵаны, шәыԥсадгьыл шәаԥшәымахо, амҩа лаша ҳазшаз ишәаҭәеишьааит. Еснагь иаҳзааԥсоу ҳарҵаҩцәа, агәабзиара, агәыцқьара, шәнапы злаку аус ԥхьаҟа, еснагь еихашәҳауа ахәыҷ бзиақәа ҳзышәааӡо, ҳаԥсадгьыл аҿы иҟало аҭынчра. Аҭаацәа ракәзар, ҭабуп ахырҳәааит, 11 шықәса иалагӡан ахәыҷқәа ироуз адырреи ахылаԥшреи рзы. Ирҳәеит дара ирыдҳәалоу ахҭысқәа зегьы гәыблыла ишыргәаладыршәо, аушьҭымҭацәа рыԥсадгьыли аҵеицәа иашақәан иҟалап ҳәа ишақәгәыӷуа. Иҳәатәуп иара убасгьы, 11-тәи Б акласс анапхгара азҭоз арҵаҩы Кама Владимир-иԥҳа Плиа изаамҭанымкәа лыԥсҭазаара дшалҵыз, уи лгәалашәара аҳаҭыр азы лҵаҩцәа анкьапышҭарчқәа ажәҩан иаларҵеит. Аушьҭымҭацәа мҩамш ҳәа раҳәо рҿаԥхьа иқәгылеит урҭ рырҵаҩцәа. Дара ирҳәон анык леиԥш ишырзыҟоу, актәи акласс ахь ршьаҿа анеихырга инаркны 11 шықәса иалагӡан рыбла аҳәааҿы ишыҟаз, реихьӡарақәа ишрықәгәырӷьоз, аԥхьаҟагьы ишрыцклаԥшло. Иахьа даараӡа идуу мшуп, иахьа ҳхәыҷқәа ашкол иалгоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп арҵаҩцәа. Есымша ҳавагылан. Раԥхьаӡатәи шәшьаҿақәа ашкол ахь шәанҭалаз, исгәалашәоит, шәысгәыҵыҳәҳәа 42-ҩык ахәыҷқәа шәсыман ашҭа санааҭалалак, абааԥс, шәнаскьа-ааскьа ар аауеит рҳәон. Аиаша азыҳәаны, ааӡара бзиа шәыман, шәысзыӡырҩуан, сҳәатәы хашәҵон, шәхәыҷы бзиақәан, уи азыҳәан иҭабуп даараӡа, жәаҳәарада, аҭаацәа. Исҭахуп ахәыҷқәа ижәдыруазарц, абри ашкол аҿы шәара ишышәзыԥшу, гәык-ԥсык ала бзиа шәызбо шәырҵаҩцәа, ҳара ҳагәқәа еснагь шәара ишәыцуп. Аԥсны шәаҵеицәа иашақәаны, шәыԥсуара, шәыламыс, шәыпату шәмырӡуа Анцәа шәҟаиҵааит. Анаҩс ажәа рыман аҵаҩцәа, дара ҭабуп ҳәа рарҳәеит 11 шықәса аџьабаа рыдызбалаз рырҵаҩцәа. Шәҿаԥхьа ҳгылоуп есыҽны шәааԥсареи шәаамҭеи ззышәкуаз аушьҭымҭацәа. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит адыррақәа рымҩа шәахьҳацыныз. 11 шықәса ирыцын аихьӡарақәа, аиааирақәа, аиҵахрақәа. Ашкол ааныжьны ҳшьаҿа ихаҳгоит аҭакԥхықәра зцу амҩахь. Еилкааны иҳамоуп ашкол аамҭа агәыбылра еснагь ишҳацзаауа, ҳарҵаҩцәа, ҳҩызцәа, ҳашкол еснагь ҳгәалашәара ишацзаауа. Актәи акласс аҵаҩцәа ракәзар, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, аушьҭымҭацәа шәаҳәеит, икәашеит. Иаҳҭахуп шәа шәеиԥш ҳазҳарц, шәахьҳахәаԥшуан шәара ҳџьашәшьоит, аха 10 шықәса ирласны ицап, шәара шәеиԥш ҳаргьы ҳаизҳап. Аушьҭымҭа, улахҿыхны амҩа иаша, ухымҟьакәа ԥхьа уцала. Анаҩс иарҳәан аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Аушьҭымҭацәа, абар, гәырӷьаратә цәаҳәагьы ахыркәшарахь инеиуеит. Ҳара иаҳдыруеит шәара шәышкол даара бзиа ишыжәбо, шәырҵаҩцәа хазынақәа шышәхашәмыршҭуа. Аушьҭымҭацәа ракәзар, рылаӷырӡқәа рзаанкыломызт, ирцәыуадаҩын ашколтә ԥсҭазаара ааныжьра, ирҳәон гәыблыла уи шыргәаладыршәало. Хьаазгалоит, избанзар ари даараӡа ҳара ҳзыҳәан хәыҷык угәы зырхуа иахьа мшуп, убри азыҳәан даараӡа игәхьааҳгалоит ҳаԥшьбатәи ашкол, ҳзааӡаз ҳарҵаҩцәа. Исгәалашәараҿы иаанхаз ахҭысқәа рацәоуп, даараӡа ибзиақәоуп, исхашҭрангьы сыҟаӡам. Исгәалашәо ахҭысқәа абри ашкол иадҳәалоу рацәоуп иахьа инаркны, еиҳау нас ҳаԥхьаҟа аԥсҭазаарахь ҳамҩахыҵуеит. Ашкол ҳхашҭӡом. Сгәы хыҭ-хыҭуа сыззыԥшыз аамҭа иааины иҭагылеит аамҭа. Арҵаҩцәа зегь ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Рацәоуп исзырҳаз арҵаҩцәа, иаҳдырҵақәаз маҷӡам. Сара ашкол сҩызцәа зегьы есымша игәхьаазгалоит. Са рызегьы бзиа избоит, агәалашәара бзиақәа акаамеҭ сымоуп. Урҭ шьҭа ашкол аҟынтәи ацара шьҭа даараӡа ицәгьоуп. Абар ихыркәшоуп аҵара шықәс, игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Аушьҭымҭацәа зегьы рзы иаатуеит аԥсҭазаара ду ахь ирыԥхьо агәашәқәа, иаанхаз ашколтә ԥышәарақәа аҭаны иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭалароуп. Мышьҭа бзиала. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.